ese bele be daga fe biye bembe bawe nani ge mo isoru bon meyel bor ifulu ngeda mati ngene tabe da nge bawru fuluna alwati ki isoru bon we vezo be de do rozana alwati ke ngina bobo da manani wangi ge bambojo bete da bobo da bagamba nas ai alfana ke tababu do blembe da wo bi jarena blembe da bless nyosi jare bembe bien na bambeleze bamba dana bambetiri ile mu ibu kaja kidin amala si kaja kidin do ile kam kidin ba wumbi eben kidin wumbi kena halali de kidin beka ikamo ngada wala stop lebe den ba dana irbale genya wa ngege malwane abge sumu kidin jangeten bense halali de kidin we ase de blebe bay to bi la trasemble isor ko ni yele ditele bi yele le do de bodi dana wa gani itarate te dana bi lay mamachi na ngirtete wegena ide ben dasi emu kede kinage bo azo bo da kifesi ngetere amade bi de keble gebge wojo bo kenke da bizi alfano dozo bizi kenire ama ida nasib le gebge bi yele ko tala te dana tete wenge wumbufu nyila bi de keble gebge don bizi alfano dozo da banga tirnya wege biene idakelete lidewe kido ko lezibo ichelese musiki dikirina musi munakidina alwati kinge balabata ziblembe delite bil na lota kinge boru wuflu rabembe balabo batelese yani tete dera balabo batelese chendo idake singe de ero ege chana de ero de nanike begeti do malwati kinge balamu do bambes malwamba banay bobo de bawo hal bobo lilemu isowru kubane we yero bobo bamusana lo takinge so kede orda gazin isowru bono matisi wa kadhalika isbalamu ge bedaga bawayo asarnahum yani asarna alaihim nani ga mo nga isowru kubane meyil boro ifulu liya'lamu anna wa'da allahi haqqu domi tedu wentiti da wo bosi mukidimna bala mo boy batelesi isowru ku bonte al kawale kigeto vonunge wa anna sa'atan la riba fiha baka zamo kenge iraba be boy batelesi al kiyoma ko klem ko bede kene sikana kere domi alwati kenge tete tindete de iraba bala ballan sika na al kiyoma de koro ngabando se al kiyoma tangoro yabne ba be gesbo koro irade we zini be gatonene tingana isuru ko tango sitele biele suru ko wa gaze iraba ndom do alwati na kere yele bako do bele mo halbi dal fano do bizike dire do misi ko ba de tom ilana zomo kena dundo mwazo wiki kila sikana alchuma de corona nge suru ko no we yele bako ba chona isuru ko ko bele mo ilana wazo biela suru ko no se domi iraba be bo batele se emodal kawale kigeto gonunge wa anna sa'ata bakaboy batelesi alkiyoma de koro la reba fiha klamu sika fakda blango nasi izi yatanazauna bainahum amrahum esedo tozi alwatu ki ira bambero bobo vona dama yani tete de ira bobo vona dama bang matisi wa badana barang matisi fokolu kubunu alaihim dunyana bada ko de siyana keres ayana ira bambero nyange dama monima bade bo rokke ni prozi do mi de kana boro rabbuhu a'lam bihim bade be mo ni bade tom dadas bade tom do bade to wala mamachi ngaben dana ira ko do da bo da be ka bondum halbi de alfano dozu nabi zikenire bedendi badonyo be ka bodunda to biye bi no mamachi biye na alwato ki soru bono abat bade wezumu bo ke dana era zamo kenge an tete de era darbo de gese de pade mamoni ma boroze do bede be ngri likenyi na bede tom dadas bede tom qala alladhina galabu ala amrihim amma wumba be di bede fon kenge da bo vona da bana belam bana ble wumba ba matisi la natakhizanna alaihim masjida
wumbi gene gese irabe beden nyangede ma bade bola roze jingiri enda nyande bisna bade bola ni jingiri nikire da wole sito belemo beda wole sisi bokko bola ba ma jingiri bola roze bege alheri da kebla gebge wumbi gene gese so ko wa kadi tongi ferida ngo wa kadi ferida al ferida wo babeti belemo da alwatena ngesi wo babeti na balabana blu wo ba ma tisisi bambam ma jingiri na amade blame de tombe de kedede yani de kedede ge era imajingiri bola rozi do mi de den ba de we verda hadisi na kerda sise la ana allah al yahud wa nasara ittakhadhu qubur anbiya'ahum wa salihim masajidan isi sor ban wala juif wa na chrétien wala le do mi de kena rozi era be be de be de kubona na be de teleda de bola ba bisine jingiri wa bien na sor ban wala le yerde de islam dana bodo mona blemo bodo bozo blemo era epo bolao ebisrenyi yabine e mabolao rozi jingiri do kameze so ba blembe de urbange job se badala mele veko ese sinjena dazo aya wa fatida isoro bonu virinda sisi sayaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum ese era bembe yani tete tente de era bo ban ma dama fona halle singe badane balase afebia bembe bege era no dozuge yani le do bede nombre de ton dage bo fona dama do afebia bembe is bege era no dozuge rabiuhum kalbuhum ama bede na zanno kena bede fo wombu ko dizia kadanga wa matana mbele wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum nge ko jozia si lenga kelka ma ka matis a de kelra ga bege irano no wage ama bedelo donu kena bede fo obu ko jozisi na selasi na sese matana mele isoro kubani si ferda si ira bembe ko jozia kadanga na si lenga yani mo ba matis todo irano do ga bege de ga bede na dan no ge fo no mo ba matis be a bege no no wage de ga bedelo donu ge fo na bege to bonu ge ba mati do mi sor ko nanga tembe det ko mbubi la ge sor ko nandi won verida amade bete matar ke ba matana bando nage yani ba mati we bando nage baba ba si de biyele sor ko no se rajiman biligay wenti ira bana ko de sina silatina te matbala na ba mati to mo tibasa nage yani ba mati wetina ba dang matige ba fele de lina kere basi tonte ditile di begeno dozu na zanige bade fo ya begeno noa lodonige bade fo telemba matige basi mutiba matana bege botana ya isoro ko wa den ikubele ise komo isoro ko ne vida mles bade matara de kede de dige botige ama le sorting matara ko jozie tozonga ngere isoro baraba mate nombre ke baraba ko jozie tozonga ko dotwe iswa yakulu na sabaatun ko jozie tozo keka matisi ay ira bembe begelo bege wasaminuhum kalbuhum ama bedelu tozo nuge bede fo wo buko jozie tozo nga keleka matena mbere ama keleka matbele mo na iso ko no edala to na tema bede tonda ngal fawa sa able ko jozie tozo nga to woni bele ba dan matiga ama bede ngo agaza ngesi bele mo bede ngo wagaza no bu ira bembe gena biyele sor ko no tamate e darako mante belembe de tonda wumbu amatere gese kul blanyo ande bu muhammad mate se rabbi a'lam bi iddatihim weni bani bede tom yani weni bani bede we bede nombre de na elena ble mohammed bengro isoro kubani wumbu soro kubani very and this imatanamle ese ma ya'lamuhum illa qalilun ese iraza moda batatan de ira bembe afebia bembe de nombre fase de ira chkoyo ngal fawa si ira chkoyo ke isuru bono amatena ira ke de ziamba bana yani ko dozia ke de zianga ke ko abada biele suru boni alwatu barba matis bagelo bana isuru bon tamati bade tonda na tere na wa mati bagana si bagana wa dan mati weti basanage ngal fawa sa able bagera lu bage biga bade luto zunige fo era tozumba yani wa mati ama balaba de matrawaza biele sor kono si
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا إذا إرابة بي يعني بيا أفي بيا بمبي بدأ نمبر دي توندا بطوس بغي نوالي نودوزو يا نو نازا نيو أندبي نكسو بلا بدأ توندا يعني نكفو بلا بدأ توندا بلغي سورك بانو ويبيرين دي نبادرو إذا أنا وسيفو بلا بدأ نمبر دا نيو نكفو دومي دا كينا بروزي يون دليس بغي نوالي نودوزو يا نو نازا يا لبه كلام كده كانوا هنا كده أبغى يسورك بنوي يركضون كلهم إكابن بووندا إكابن كده حالي بيز ألفنو دوزو نبيزي كنيرة نبالغ يسورك بن تاميزير إيران ولا إفنا بله نبالغ تاميزير إيران دوزو فني نبالغ تاميزير دوليا رجع شيء إفنا بلامو تبيرنا أدي كلهم وا بنا بلامو يسورك بني إجا بيز رجع ير دوليا رجع شيء كبيز كفنا بلامو ركضو hali wurinde izolena biyel na batelese bageno le no dozo no naza blem dozo imani na kere biyel na so woni veri de tendo se bede nombre de tonda nkofo ngoba so vo illa mira an zahiran nkokbo ti doni nkaban bo telem doni blem de tonda ila te do mi imani na kere faiblem de tonda esi wala tastafti fihim minhum ahadan bakaira bede do men da yani bede nombre de tonda do nyo ande bi nkobozo na aro yani katambozo badana ro se bagay ngene bagay nole no dozu ya no no na da mate lekna isoro ko se nkobozo we de nombre de tonda ro le la dona isoro ko ni wa gale dina na wo ko ni si feri de ba de ro ka blem do na dange isoro ko si feri yani abgay erno zo le sella na burta la venir bete ke si je sella chere ya ki venu esoro nka chang mati si chere mallandon domu kive mallandon domu do ya chere te mallando esoro nka mati blam de tonge sur ko si wala domu don dege zina de ba de alwatu ki maka temba walze sa bade bada nole bobo boko bo si be ferida ava bien na berde tom bojo bo da bodo boda brena abge to boni yege ande fe rabe de tonna alo to ko bo gon feri ande bi bogo bo ande bina ande bu adange to se ibo achere kabse me verime ngele dona isoro ko we verinda si feri se ay matrakenge badang matebele romalo ane edang matebele bikadu bi tires dangage isoro ko wala wazu ese wala takulana li shehi ese blado nyo ande bi abge sel la nabo bekablan bete pen alwati tetelata nka chan dosisi inni fa ilu zalika gaddan chere malandun domo esen kamata bare illa an yasha Allah esa abge nye esen mate dosisi a isowur kubon wetisi nyete matrada dosi a isowur kubon wetisi chere malando a isowur kubon wetisi wabak falo malando yabin a isowur kubon wetisi benes ke falo bag malam ero ka chan dos malam baka indaro isowru bonu deide blambe de kazo ese blambe basini ese wazkur rabbaka idha nasita ero ke we monzo nanage bembe ze pala da mate lekene da gandele na ero chan matisse chere mande cinjemu baka da sowru bon deide blambe woro ko ngas ngene ese ke finjal bala tafsir bo do sab ge ese matbele to se aso we disi yani ngunya yanga matbete nge soru kono se alwatu kinyaja ndo blana ese mvuna do se a isoru kono yedisi esbi la soru kono se wazkur rabbaka iza nasita bela modo ge abge nyozo yu yani yede matrda ndado se a soru kono yedisi alwatu kinyozo na tamdo se a isoru kono yedisi chere malando ya bi a soru kono yedisi chere malando wokul bla basini nyo ande bi matese asa an yahdiya ni rabbi mazuru isawru kubonese li akraba yani ilama siriya li akraba min hadha rashadan domi majono won bige dedeina ba alwatonki yani ngonga rasul aba gol bambo nya irada bebedewe bedebo min de tonda ngunyase nkefe nkamata na tere won bige dege se kay nyaza yani fanya nyede weni nyede bangir isuru kubani nzule sisi isuru kubani ile ngesiria be kablam be de tondana e woli ngo bugge de dina
wumbu isuru kwani we vidin de ne ba de ronamle ese blambe de ba da dona ba mu fawi aba hurera jo isuru kwande yarda ila tambata irodi ila mu wala sisi de ba de rasul muhammad wa mati ide fawi na kirda sisi ande bi sulaiman ande bi daud bi alomble ese isuru kwano de ala fe chore bla tambata bala no borozi ese wona kere ande sulaiman wa mati sisi emu sinjonu fo kina do emu anzo emu eden lawro ngese riwaya na kirda yani matara dirda ese de la be ngene ngese bege sabin ese bege iras bege alagi sondis ngese sinjonu fo kina emu anzo bale barne cey boro ngel riwaya na kirda yani matara dirda dona ngese ay bege tisinge ese bege alagi halka 90 yani ni nuada fufaina nge ruwaye to zongus ay bege ala mi nuwage bitaba ke do ko bena na waya do mi bege ruwaye wa bege matrege blenge wa mati simvokine e mwanzo emo ide ala bembe barnche boro beka amwa zo do barnche ba mu fuji do aba mu fuji ba da pa we si lu bu abalo ge bu abalo mu e ko yo isuru ko bande ba ba blenge mu si singe fokine nge malaika we veri sisi amanga kisi aso we disi nyate matunda nge ande bi Suleiman wuzu idamata na tare idamata wo malaika we veri na nge bla bi de vu na nga woto vonu wazo ide labembe barke che boro nge barnya do isoro bani tere batana rumfua wongu na wo bwana barnya badana tamfua ngesi fasede alukudum wagonna eke eye fuwa tovonu ama ele mo wagonsi lorna ele wa loru enina ele mo do eke kutonto wagonsi loru bu apu abalu enina bumu ele mo do eke kutonto yani bitake eruwe ni ina ede wambiti iyo iso der bata na bu izole evo zole selana domi bu malaika wa ngatina eda la blemo ngede den badero wa matisi isoro ado ande bi Suleiman alwatu e malaika wa matisi etosi a isowe disi na ado alwatu kin ya vulu ino e matisi a isowe disi da wumbua matena da blem biala beka ya loro biya abala bembe bakurbo isoro kwandel bauta ado ya dosi a isowe disi to blem rege chena bige wazuge ande buwa wala blem wallahi dange bige wazu billandanga don belem bege andi buage isoro bon be bidirwege do mi dande be na belem biyel be de erreur wana tir ballanna ballante ge do mi danga de bobe belem dilanda de corriger isoro bon wala mu gidi dina e sofisi wala bisu fika fihim 300 sinin ese nge afbiya bebe bojo bede bo kinkida bizi alfano dozo wazida do kisi an ngesen bo ngene se nge bozuri bizi kenire yani bu tolusi yani ise bojo bo bede bo kinkida na bojo bizi alfano dozo abgesi de kala abgesi de te ani solaire ta amade bizi alfano dozo na bizi kenire abgesi de te ani lunaire wumba alfa wa ba de fasal namle yani ba wala se base alpha ani solaire yani solaire de wendi tenda begege base alpha na base no sitonzu ani lunaire ta biyela abege base alpha no dozo gebojo ani solaire blanco wala se bojo base alpha no dozo na base kenire ani lunaire ومبوسور قنوان بعد بدل أبار نمبر بيرسي ولا بيسو في كافيهم 300 سنين إسبوعو بدل بوكين كده بيزي الفلو توزو أني سولر وزدادو كيسي أن نبيزي الفلو توزو نبيزي كنيري أبغدغه دانتين أني لينير دا دتندا ngasi se tonkena na begela baruga isoro ponwa bada ingene era ben banga mate alwate kingena ya isoro bon wade na ifer da directement
sisi wumbu bo jo nambre ngal fawa karambas ai wumbu ke nage so abadal so bono abadala bawo do be ke chrétien wa tay matrenge is chrétien wa matrable sisi iraben be yani afibia bembe bo jo be de bo ke kida bizal funu dozike ab ges be ges pati ali solaire ama bizal funu dozel bizike nire ab ges pati ali linéaire yani wumbu chrétien wa fa la bar nambre ngal fawa si lembas ay be de ke belegete bedeke chrétien wa tay matrenge bege isor ko wande matrenge direct yani isor ko ni jeno vada la bar ngini bizi ngina afibia be bo jo na belan ba wala si alfa ba wala si domi bedeke na rose chrétien wa belan ba de tinda belan badala na ani lumière tamare ado bel chrétien wa matiko ani solaire ke baba ga bafa baba ga ba tos bo jo bizi alfa nu dozi bede do baba badala na ani lumière tamare biyele ba ani lumière de bizina isaay de kebla isor ko la jana ifa direct do mi ado bi chrétien wa de kebla tayo la bayamati biela isor ko woni wala bu gi de na to biela alfa war ngi ce wa ci sa ay matre dindina yani ba de nombre kle cinge baba na isor ko woni wa bana da la baro be ngi iraben bo jona amana blam woro isor ko woni bende den ba de rusuwe kul nyo ande bi matese a alam kullu law a'lam bima labisu abiga bi lagam bo ko bon bozinya wanne ni iraben bo jo bo kekeda ngu nyo nyebe na blem de tele yani alwati ki ngina mbada fata nyebe de la ba ngina bizi ngina bo jona na nka cham veru na tere yani nko toli veru na tere baka nyase yani baka mo iso ko mbada fata nyala ba nka bata na tere wumbu so ko no mberim edete do ramble ese kulillahu a'lamu bi mala bisu wumbu gese matere gese nyoma tisi iso wuru kubone ile kulum enyina bizi srongin irabende bo jo bo kekidana yani abge bo gombo bozinya ngala wati kini mata fatinga la bar ngene bizi ngel bo jona nko mata na tere wetisi mata na gese mata isa Allahu a'lamu bima labisu isoru bonu ke kulum elani na bizi srongin irabende bo jo bo kekidana be kabla mu do ge wendi wala zuna kirga isoru boni wa wala da kile cinje mu aro asor bo dos kulillahu a'lamu bima labisu yani won bubringa ce iro su babozinya baka blam be de tom nyevena be de telena ese iro nka la avancer idée na kere yani ke mate blam be de ton da ton na tere baka nyevena be de tele wumbu sen mate blam be de ton na gesse to se Allahu a'lam iso ko no nyina an ko nyala sikap de ton ge anya dana mate do siwe Allahu a'lam wenti ma mate na wenti ma nyana mbele amma wumbu be de na iso ko ile nyino ge de na bien isor pon yele tele ese lahu gaibu samawati wal ardi ese isoro ko bon emu weni ni tonte de nga inyina bizi ngene irabe bo jo bo kekidana eso mo elemu inyina won bubuwe bu muse ade lodor roze no mbringa chei bo isodana isoro ko bon elemu inyina donc ilana bla isoro ko bon alamul guyu weni inyi won bubu musena biyel ba dasi lahu ge bis samawati wal ard inyina won bubu muse ade wata wal ardi na isoda wata na iler ke nyina blam de tele biyel ba de nombre de tonda ya ble ba de bizi wen sibo jona de tonda isor ko no ilemu irke inyina dom iler ke nyina won bubu muse absir bihi de kala roze isor ko no ile igen iso weni ige wolu sina wa ila wanna ku bangeti lilem da ta bizitina bakatal na isor ko ilemu irke wanna ko wa asini beka isor ko igenda le suru wumbu da ta bizidu losin wa egena nero wumbu da ta bizi denena isor ko ileke wanne ko biyele ada bese sura na kirda isor ko sise wa intaj'ar bil qawli aw wa intaj'ar bil qawli fa innahu ya'lamu isoro bon ilengina won bubu muse no bubu fatmana ese abege erunyo zole eru muse nyade matre yani wenti nyozo nyamba sing matena lezete fatma angu nyozole in kaleze fatma yele bwali yede won breda fa innahu ya'lamu ila isoro bon
elemu irke inyana won bubu muse nyete wombre da nyamazna no bubru do selle de fatima ngalon dana isoro kono ele irke inyana bi ele cinje mo na ba berinda sese absir bihi isoro kono ele ngekena isoweni wolosi wombu da tambe zitulosina ile wolosi ko era bembe isoro kono enyina bela bede tondo wa asmihi beka inable soweni wombu da tambe setene na elemu wambeziko enebelemu malahum min dunihi min waliyi beka boy batelisi isoro kubone elemu ibasi bavena weni bavena chozenado bavena lebna beche iso wala yushriku fi hukumihi ahadan beka isoro kubone do abege iso sekpo ede decision edalla na ro sawra na ekpo ede decision yani asoro kubone wọ́n c'est pas décision qui n'a et 20 ministres aïe ngou veina préfet c'est toi signala assez de ma de premier ministre yabne ma de weni de préfet yabne aïe parti wage dia parti qui est républicain yawe yabne démocrate wa yabne socialiste aïe soro bondo républicain wa fait démocrate fait socialiste fait et sur bon il a beaucoup idée idée mara idée décision que on beaucoup et dans la na saure mon bousor ko ne vérina chenamble et c'est à musique ko et mot de mara et mot vena na arti mot c'est la ne saure et mon beaucoup et mot de mara yani blend de mara igobu yani blend bi yelege et soro ko et so ta ba be diwan bi jodede blambe de marga isoro kubani wege jel langa cinje mu alquran kala no ese dado dunun nabi de martaka cinje mu e mo de mara e mo de décision do ko ke dunun na duliye dace do mbangati e la dade de ngada gisi a de gisi ba wi wala wo bu isolena dade de cina weni ido ke na mol fois kubandena elege donindo elege ko mbo mara isoro ko ni yele tele ay le de marga bal na timriwo ele jodon mol fo adani ni elege sese e muge tedel nga cey dewe de donito e mo be ko tede na na ble bor ba ma ba to situé démocratie yawe démocratie wenki doni de la be be keben di ko ki de ribala amada fi o tendi ki de riba e so ko no yele tele nyana balaban bezi kuba koro ba kwani ba bu mata fi o ates ban sa bakam we ban sa bakam be de pena be de restus wa mele da dal la sadamo nanna mata fi o atos a kuba na se nyana de pena ana se da da ya na mi 30 milliards na bazin na ba tos aya da da mo kebre da sir mu 10 milliards jamo be 30 milliards da la ya ke tisali 10 milliards wallahi exemple yawe nadana ko na ko balaba ma ko ba le suru gondi o ndikla ki jeze 10 milliards sai daga dasu to abge mi gizi na bakabese na balami we balami créer rébellion yani rebelle wa balami créer mi tete ta tete ndega na na ba chamol fo abi chebele takin na me mirke so dama ko mengo dama kabo dama dare abi babe ni mi pa na ko konsi batsa ni takin ngeti ko ibo ba yadra wallahi takin ngina faale ke sebe sele ke so dal baraka ami la zapa ba cha 5 milliards de chileni alwatu alwatu kinge tet ma de to nyas nyana ba de mal fo atelide o tibe jeremi ko la dama to belege isoro ko bonus wala yushik fi hukmihi ahada ama imu de décision wa imu bona imu dala na sawa bi lege mo jo bangiti won ndede mara aje ge su bono zore sitati da biya nece baka bangiti ndede ama de gisi ama na so ko ndey ko da bunga metabla e so ko fara de ko jodi baka blemi ba ti de yudi telesi isoro ko do duriya kire da awa zoli wo budo na blem do wala yani abge wo zoli sina pour le deli et donc na rosé mozo le tewsi kanite
blana ngenya den blem de tonda ai esor bono wondon ko te woni ci na ke kané fe film ile ci na sinji japon de france fe film wa wina aw angalana esor bono don ko si ala namo na blado do esor bono ile na bale dile sor ko rete e mo de décision am se poké ke mo ala na ke na sawa blem de ba da na se watul ma uhiya ilayka min kitabi rabbika de gatila wa kime disise mega disime sese eko era ko bala na temare ngebe de blana nyo rasul muhammad ba alwatu nke kalake nyo kene kite kale ba be gizi ba alwatu nke kanye tinyangali we nyangale trakenge blamo do ke danga marwamba ya ngaba ngate danga blan ko sene es danga marwamba ba alwatu nke ba be gizi es bamba dala na temare danga dikalo ko pomo de to ko bel badala na temare da ko lo mo sa da cha na ba alwatu nke dangali tracking ba alwatu nke es la mubaddila li kalimatihi es nyaada isur ko de matre na bro febe mes be ke kelemu es mbuwe ge kiki mbuwe ko bana kina blem no ge ko cho nga blem ge azur ko no disi se ko cho hal aljuma ko na kutuni es wala tajida min dunihi multahada es abge nyo ande dige gizin dalabele yani ndakala alquran be ira esor ko mbasi nyabe si yule na yani abge na bro kwanya nyabe na sisinanga iso ibasi ngal fawa sisi bugutolu sisi abge na tirwan charinya yani bigena bro tutana kirwo gonne kunya ko alquran ngala domi alquran ke get singala no mo iso ko mo bok mani menye de kunyo no tutawe ke gwanya na mo zurinya ke yabne abge qur'an na bro yuda ga bata ke annabi esa to se so alquran esa domi alquran ke ngade zedu so de kala ke na isoro ko bono e ko ke de ayawa eni na de kunyo isolu tutawe ke yuda isoro ko bono eni de kunyo بلم باسيني إسي واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي نيو اندبي بوسور بكا نجونا إراون با بلاوي بازولو بده بنغرو يعني بونغو بايا إسو بنده يده با الواتونكي بالغداة تيري والعشي نداني بلم بده إرا كارنيا دي بوسور بكا نجونا وي باسول بكا كدام برسي es baba ge kata mborose nkade yelewe es aya watna ndomu te gone sahabwa ne barrozige tige di sahabwa ne barrozige es balam bana ble wumba balam bana ble bilal na ammar na suhaib na khibab na ibn mas'ud es sahabwa bana da de bale yira na bege sahabwa ge ande de sahabwa amaka tamborose na borfe bojo baka irawo bana tala na bade ide temere alwati kengena yani bagaira mata fiyawa ama biyo ma majina ane biterewo gonde den ba derna balam bide ira belbe dizina mata fiyawa we dizine da sa wetuwa matela balba chambane dom na da matena ba alwatu enki ngeto bunu wo gani wo ma baga sibe dizina balba ka bala afiya ira bala biga afiya ga ama baga ka tam bursige na bor febo to blem bidaga buwe ama maka temba kureshawa kubona wo mabege kubona boneli de bona berga bona kena maka de tede boyolna belemu bogomba na wumbu arasulu wa matina arsul de to gombe niwe bana sbadam bezi na ni bogomba to sito amado so le nyo muhammadu abege don jo nyo nyambe nyongo nyo da blageli de ndira ba mate esa ge dojo nyo nyambe zinna nyo muhammad nyo nyambe zungoni nyo dolota amasu nyo dolota be ganye de sahabu abagana bilal wa bilana suhaib wa ammar wa bilana de to bale kele balbon gonde chati balba de ke irana berada na dala sur chokwa blage kuresha leader dina bambe wumbu ba veri de ne ba der namre ese alwati ki de ne ba der do wa cha sini be de no wajasifu dombe geli de dina rose wazole sisi irali de dina ene na ide matre de ke mata fiya wa kwa wubu wa jasila namle
nge isoro bon we gedisi aya na kiri sura na kiri da tos wala tatrudu lillazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wala min hisabika alayhim min shay'in fatatrudahum fatakuna min az-zalimin. Isoro bon wa denge gedisi aya direct ko konde te andebi killa ni menacé si signola la kare irawum babaya isoro bon de yide terna danga belena nkales wala den voda wombu ban banja na nan kalabre domi irabembe bede akunta de tonta bekedalanya yani mo isoro ko ras malawa kunta de kenyo an gosma la nyonye de ton akunta irabembe de kebara baso bele mu de tanda amade anyo dowe nye gizik ndowe domi nyanni na makete mbali de dina rosé mo isoro ko mo do ndan na lero wombu isoro ko ne gidise aya kala ni mina sena mbare nangel den badero waja eleze ede eraben bede tonda aya keke kugo buogo na chinjemu kita sikin mati chinjemu doswe is wasbir nafsaka blani yo andebi posuru ma alladina yad'una rabbahum bil gadati bekan jona irawum ban zolo bede ben bongo baya isoro kubonde yide bil gadati tere wal ashi na danya bawkina posuru nyonjona iraben be nkalizo wanya voda yuriduna wajha bedakena burga bal banjati nge bananya isoro kubonde ketena yor banjati bide bungu bal banjati bananya nambla isoro kubonde bel bede wumeda ese wala tadu aynaka anuhum turidu zinata al hayati dunya nko ponya de isa ndo irabal borozi yani makate mbali dendina be borozi nko ponya za ndo do mi bu komba la betosi nyodo nyozo le dulinya o ke kita kena borla nka nya za bele iralozi bele bege dulinya irage bele basi na tele asede dulinya ke ngu dulinya kla kita kena bo singe ge mo kita chereme de yiriki nyodo kala bele nyege ande bi bu jona da do cinjim dona wallahi de bena yahudwa balamo barbas na terfase de dunia et c'est bien blague da ma rwanda de ko boda di celewo de solo be gil derke yani di so lam bana bu fewe bana bu feda jo do de de tama solon klam ki gena de alheri de ko boda de la kare bu yahudwa rosi bako bar ballam berbo zubi ve kaso bijo bige duliye de su wongu bar ballam bige duliye de solen wongu bar ballam bige duliye ke de bangi tige gena danga malwa biero sol set la blesse de kala ble ada la ble mo e si sor ponse de dambi si tu mo emo sanada bika mama ti se ba alwa tu ke sor pono aga mate tonna e de tendena yani bi de tendena ga bige blam bigege isor ko si ko ila na dalu waso blam bi yeli ko blam de la kaswa wala biela isor ko bon yele de ne ka ko blam mo do de la natama biela isor ko no si wala tadu aynaka anhu nkado nyaza ira ben boro ziu turidu zinata hayata dunya do nyodo go zoli dunya dewe dunya kikige ado na de ngon zole ki beka kiteke na bo kige wendi alwatige si cho sibtala alwati na kiri dona mide yeleke yabna alfaana barde tafsir da isin ko bo irabelbe yani nyede sahabwa ngbo nzi lide dina ndeze yabna ko bo lide dina ngirisi nyede sahabwa rozi wobu alfaana dara do afate tafsir namle isi wala tuti man anfalna kalbahu an zikrina blam den ba da dona nkofu irabelbe yani makati mbembe don belbege irawo ba mo isor bono ma dar bede wembe be kabadani mede wazinege ba ni taga bo gon bo ba matwe mo isor ko mede wazu bede wembe wanda da vesbani bo so dunia be kele bangati bier ba taw ki ba matwe isor bonde tona badeke irawo ba sabanina isor bono ko da bose woni ka la bode to isor bon wala on bige de na so okay
Iswala tuki mana anfalla kalbabu azikirina biyalla nko fublem bide irayu don bere be irayu ba mo isor ko mo do bede gwembe madar nege biyele isor ko de tento rasul muhammad we be ka ide adisina kirda tsi ma yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fi din ise ay isor ko wo so irweni na alhirna ilam ke isor ko no wanjeli adini taniti nyasinyana nke la abuja kun dana fikuwe nge fahawa yani abuga isor pono goni wanga matetom nge waka matena ti wombu kalmo kba fikuna yani mo kba kisi fikuna be kemal wadi taniti ge biye rasul se weni isor bon solena elege isor bon wanjeli we adini taniti abuga singe de bende de bulinya iraba no danga kba de tonna بدكيس بداني يعني بفعل بدكيس بفعل فهم بوانا بدكيس بلا كافيوا بدكيس بلا كلون جو بدكيس بلا تلفون ولا كلنا أم باسول إن تاجي يبغى ماتيلا دين تون لتاني وندوزي isuru kuboni ticheli wumbu paya sisifiki huna isuru kumo igili wumbaya we faham kenge ruba wini do wanado dado do wanaki krotiga ba wali na buri yembindiro ama kilem kibatilenge so ko ejela la kirdo kilenge ba ya fikiu kilenge aba ngatiru adi de ton wondo si samina wa atana mani bikamo malla yani maja manisi to woni so de ton nge ama balanya ngati barabara ni kele biyele isoro bono de tindu we veda sese da yani abge isoro bono ko ijelinga fikiu yani isosole nge awe ijelinga adini de nite isosole nge biel da zuru isor kubani isor pun kasi isor da do isor pun jela adin denete bang matina danni baka den disis to bonu isor be galna baka don bo blenda la natimara mbote mara ngala ya mponye de tmara ngala temere hey bakani nya ngone le se sa yero ngel fi sabilillah yani de kesbo ko na bu amade nyi se to bonu nyongo ngala na bede liba sodo ama le da lamlem awala inyumbu prot wanja inyumbu wanja dana ande be no balla se be kera balla woni we jamaatu la ka wen bayya wa huduna isoro ko no mata da ide to ay ne de jeli wallahi isoro mata lemo alquran da iselemo ilede ke we jeli yina na brada ni yebe na la gesi a we jeli yenge we gesi ko ke wallahi le mu bonga ta ni satana yahudu mele isoro ko no yele de tele ese isoro ko wala tuti man an falla kalba huwa zikrina wattaba awahu baka blamu doge ko fu blam daira yani yabne blam daira bana blaira bo fu batatin dinga bedewe buzolena wa kana amruhu furta baka bade ala mer bawo ki gabalam blamu yani bigeto wira de ala mer biga do wira de timare yani ballam subhanahu la alwatila kirna bende beyele yabne de keble ballam alwatila kirna blam de pela ro bu forosi yani bige pela ga ballam bige do wira de pena baka yudri si dulia kala kita kedo wira domi dulia asafra lahira kala kita kedo wira lahira choblena abge no bige no yuwombu lahira na blam bige alher ku bawo ngi sinjo kita baka den den do blam mo gasi do ni nuata baka kena tan biena sur pon ila da katare na lahira baka sur pon ila da katare do na jannati firdausi ese blam basini isor pon se wa kullu haqqu min rabbikum blam basi nyo ande fer wasise wo mbe ke to bonuna be kale na isoro ko no joyu be ko ni blam na blewe blam na bla alqur'ani isoro bo no ba la baruste wo mbe ke to bonuna blam be tala ba woni ko kelamu ila na tamara kelamu le alqur'ani amade faman sha'a mitawe ni be moyina fali yumin ila idesi ila to to bunu alqur'ani ke iso de ke gale baka ipol tamara abi mawina ila labla waman sha'a wani do be moyina wani do be voyina fali yakfu
eletos ayu kiga botage kita kalina sojo mama dal na kitama wini do be moyna ila bla mo yani isoro ko wal we jella na mala abi moyna dezi ngola na timara angu bi moyna do choleki alquran ki bakandal na kitama isoro ko no se bedaba ki robo amma tilenu to wala ko se kanswa yani abiga ye dezi nga jo gola timara bono ko se conséquence yani bono ko ko mo kisi ngana anyo ni do le do wo jole ele to sa mo matala na timara na ele do wala conséquence ele do wala kokoro mo kila do ti ko problem de tondana kokoro watin dige sur ko siti fer na tele kokoro wala tele e sur ko siti ti e fer na kokoro karange se wemba be gizina esa ay de ke so wa kale na tige botige bala de kokoro ge so fer ti fer na do e sur ko no se inna a'tadna lizalimina naran ahata bihim shurabikuha yawe ese amanya no wamba be gizi wamba be mbowe be gizi bilana bala mo ge so ko no yawe siswe zalimi wamba bo mul badra e so ko se bala mo bala be ge ira wamba bo mul badra ge bala mo ni ese emuwa lawewe emuwa bono bala alkawale nanimini ahata bihim shurabikuha nimini mu wanke no se ba man kolonga baka bo bata yani nimini mu ide wende wando se larga ba min la ira bande ya bama kolonga ge na bo ira bolo bata yani abge saraka bama kolonga ku bon bonga na na bo ira bo we saraka ba lo bata bo saraka baka ba so be yelo bata na mis bali do kolonga ke ko wer kazo iso ko no se blendo ge musimo kolonga amma kolonga wanka e musimo we dinamana betake boto ke sibamana we sibamana nimili ke sibukuti bamana jamo kolonga yenga ba mala kaboto nge erota be ekpa yani wa bizi tekina ama ida meze pa ngene ke sibudana mbotu bana kolonga wanka ba mala ke niminina yani bo nimini da amma kolonga wanka sibukuti bamana nimini ke sibamana kolonga kenge e so wonu ko no ko da mo ze biere so ko no se nimili ke e musi manaba de kolonga beka belara de kolonga kalar kamlawa beka bonamo belembe basini wa in yashtangisu abigenya gwanen na dola wanja rwe banja duwe banja delin sifonyo yungasu kal bimai kal muhuli tankingena nyo liwe bis bonyo zwana lembe bege anang mande delinge yawe alfa fezile alfa wasi muhulina wumbu bringe ke bige kelinga erutambezi erutendisi itubu jora blaba yamko ba ken nyawen ka yani do me tafsir dina ba won we jele muhul dewe de fasara amma bari ke ben jelina wumbu bige we bige kelinga sal erutambezi erutendisi itandu do chafan motos wo doke hal ko motos wo gonyona blend de pena gal fa ya tafsir ba ko jele to bi yele muhul na jam gege bige kelinga de amma mande de lem nga se fezi wa te bade fezi ala to bo minida na ni wa nyazo we bade tonene bilawe ni mini ide bille lemba ngene belana e se lembe bino ge ba nyaze be chelewe e se lemo bi sifa fo na mbala aba to su dulo wana bende e so ko da proposé nga blembe bazina yesu wil uju ese yesu wil uju ese ni lembe bedo ama bimbe baza da yani bimbe baza da bidakena mo roze ese bijo ni da bata ese température wonki lembe be buwana bada anu mande te kwana ese ke jam ko degré de top c'est-à-dire niveau ki la kwana température na keton ti katala namo ese biyere buto wongo si nyona bedanda ngadale wo enonjo linde kululu kunten wanja ko beleze wazanda de tonde subhanallah isor bono ko da brose to sor bono we berinda won ba be gi isbamba dala na tamarna bade ko ko biyele isor boni wagon ikade la isbi sa sharab isor boni istere ni belen bide nyoti bide yani bide ku nyoko bide lim bembe isor bono istere na belen bide lim wasaat murtafaka
beka tere do na bete ya jode lilemu bazi wasu ba chobele na terna ya jode dende ero kasoro ya jode dende eso ko da broze biyela fa bada la barose abege ba duwe ni minita blana bete kidi wenki abozole sibedi kidi wenki banga bawana ese klam kige teo wenki bay teo na kerege Racine. Attends. Teo kingi baya kis kidai de okay, because teo na kerege teo kingi kide biega bongo nawe kani kide free wage ese bongo nawe teo kingi kide zakum sorry barka shajara tu zakum de biega teo biega bongo nawe c'est boto ese bongo nawe zakum de teo biena zakum kingi kite tentenya kelamu teo kingi kelamu kingi be badewe kide tona nimini damba bembe bade tona zakum king klaking be ko esa ake be bade tona ayena bako bade tona aye bangara sina teo kingi ese aloti kingina ba eru no gwanyen de bojo nga ba wali nyen nimini damba ndandala na domi ben be bade we bade tona na nesen dele wana fasiya de bade tona we na agmara na teo kingina tona aye genyan dele na was nyan dele na se o ka be man de visage no able man ko ni minita ta fa yenga bo bo ni mini jo ndan de lesi wini genna e so ko ko da brose bi lenga arsu de adisi na kirtana we ver da se ban gwa de tala alwata kingina ya ni taw ko ba do ira ni mini dana ban gwa na in kifen we ni wa so arjana ba to se ko ni be ni mini ina da adinya na irwe ni nyanyina wallahi anya bele irwe ni nyanyina malezi c'est-à-dire source malaise mo iso ko malaise ngolo wati kingina bembe de to na barkadar nele zakum na ro tala isem ne nyebe na barnye chei bakotu barnye chei nyebe na amana so ngandel badana isen dandele ama bala bo wana na bala bandele kuno na ko bongos mani mo mani yege dali ku de ke mani dan dan lan ku do le sour mo mana ble feri sos mana ble kabalema na tosa mo bada tenya muto funda teleje Zebani. alfasi zebani muto bonuge wambe sinyazi ni mini wallahi ngoda sin sola chiwo ngoda sin wanda ble wallahi na tosa mo bada tenya ya batu na sadi na sour kwa matis khalidina fiha abadan yani sour kwa si firda khalidina fiha kutulumre si firda se kalmo kimo wa tosi dina ges ba choba tali plena to volu ba tali ge ba so le mo ko na yo etos anya dil wendina lezena yani anga talan sen tanta na to kina sour ko to so den tatla no ko masinya dare de ga mengana e jona mo men fera le e so ko da biela hadisi na kenda ndo na hali dina fiya ke kete nbawda e se alwatu ke kichiwo maken kenzina e so ru pon yeli bakabasina sim yati fo domi sorte fi da se ertazan no e se feu ga banga basina we sim nanna basi feu mudo na boposi aljanna damba se mini feu ke ni na bala tos da dali e se feu ni mla e se singa ba ga basina feu la e so ko we li ga batare nanna so ko ima bozi min da ba to mi ni mini damba mimi dirfeu ke ni se da dali e se we ni mla se singa so ko nya basina feu la na so ko to bolo fo mu ade batore nanna bolo fo mu ade na batoli na so ko to nya na ba to di feu kina buktolis ba gowe ba gose jamo aba gose singuti vai we ni sister na arta zendo ba gose we ni wango rana ba gole lele do na 10,000 na so ko to mengeni mi damba me ijo na khalidina fiha abadan naga be si cho metali ngom tasni belemo do minga arjanna damba mi do jona mo arjanna kikita ga mi do si cho bekam dikesis de kena sin mi do jon e so da na e so fara de kujumi biena e so ko wadi wo mbabage we
kuju sini dina wo bobo mul bate bato sa ay alquran danga be moda danga dal na kitmarna isor ko wat bebe conséquences fela lele do baba isor ko no dose abi momi balado balawi bedes isor ko si fe da balado bede we balado bede conséquences mo babe we bede koko balado ge isor ko no sisi innal ladina amanu amam nyana wo babe bedezi na nyana won babe dezi alquran kenge batos danga be moda don bok de lantemar wa amilu soliat bede dezi bito worna balat makifina blan bana blessi bo fokno de fokete be patina lo alwa to ke be de badanas ai ba be gir be zire nguda do na tema be tiwage ai molodige balba to toble be dezi worna bala bele mo badani bito lo ne dezi be kabadalla me de kebre bedezi kabala saratini isballa do yani bede zakawa ballam abige badeli dewa dal sabala zakawa ballam abige soro de kumbo zide di sira balla balla zige boyom bajeli sor ko ndel bawda bala bede to nge sor ko si wa amilu solihati bede dezi woro budolo na dezi amma bo balawe balati makifena nge sor ko no se di makifena ayye ba sol ajo kumu kayo do modambe bila soro kono si inna la nudi on ajra man ahsana amala weni wala timre ki fendina e mo vaisi ko ide timra dinde e mo elo pomo yani ba di jokumuka e mo vete e mo dangara e mo tondas bagana we jeli sayro de nyon gona tiro te ngondo simla ya be bagana jeli tiro ge nyanya ma nyon gona 50 cent na gondo e so sa de kebele ba sole insert ki nyogona e soru bonose e mo vesi perektelana kitela ko jo bijonna wo buso ko ne vira surate sura na kiradana fama yaman misqala zarratin khairan yara yawe bela mo do wa man yaman misqala zarratin sharran yara wen wala wo bige alheri nga alheri kimi kideki diri chonyezi chunguda kana isoro kono sanato parce que chonguda ka alfa wa gedina chonguda kana yesi chonguda ka ke pende wende irtambezi inana wa zara do nage ya dipte na chokale gatumde fasiya bon bo microscope dum do basi dum do na bedam de pende dum do asi pende dum do we ngese bumbro bon go ben kesana na bele ani ben kesana basol bideki di chobre isoro kono al chumo wanzana mo la si mo chelia mona e mole as de dal herim ki yagana na mugu di musuli ko rose al herim ke angle ga wala chuta es blemo do chuta ke ngi basole ki de ki di chonyezi chunguta kardo e mole si mu chele e mo wale ro es be unyagana na amakilana wonguno wanya na blemo do njirinya wongu so ko bande ko non ra chola mle e soni de ko non dire so ko no si inna la nudiu ajra man ahsana amala wa wala al herna ila mude alheri mo isu ko ma de kewani sama badakal sina bale ida alheri kingina malazi kimejeri ese blam de ira banablewe banableomba isu ulaika banableomba lahum jannatu bona aljanna wa ta fadma adini tajri min tatihim al-anhar yani fadama wa ga tigeni ni de fadama wa aljanna wa ga ba ya bale ese tadani tajri min tatihim al-anhar bede nini de boni si wendinku ngalfawa wala sigena sanala nini de boni si toni na lem jiwa de boni si bindinge aw ki yozole na kala ki ngore njire inyo be kapte ni na be ke bongo be ke na badam me ko be ke na de duliye kinge mu de jiwa ya de duliye ti de na len ya toni de nini esblam de buzi de nini salam sanasende ese alfaz photocopy wa kiche muto kuninge photocopy wa kinge hali bi yelega abge da sura da kirda fir'aun al photocopy kinge fa ona sisi beka wa hadi an had tajri min tati qur'an ka sura ka da daga after ese mimma tisi arjana da nini de boni si wedina ebe mo do mede wedi arje fada makina kada me yele nini de boni si wedina fir'aun yele balai na da ka wele bale photocopy na eso ko da brose wallahi bitatancho na wenki so ko matina
kutuli non ba da. Eso I don't know, go kido no kutuli ndani don't know. No kutuli kwa basi. Ida kaya tergata. Eso fasiri. Eso pona isise. Belan bana bla ira umba. Bona arjana dewe de fata mo bo arjana tete tage. Beka nini de bo nisi bindin beteze arjana tete ta. Ese belan basini yuhallawna fiha min asawira. Ese bowe bete arjana ke kedana. Ese banbuwe shenwa ga bete nonu ata yani bona shenwa irawandu. We bege or te wendi shenwa ga baka badona baka bojo baka monawe. Ese min zahabi yani bege or. ويلبسون ثيابا خضرا بكبدات بنا وين بوزنا ese age verde ate couleur iso ko wan de wen verinda adana damba de chawre bede bina wene bozuna nginta suba na ero aw adana da nginta sabanena ese bede bina wene bozuna na hodora age bina ge age verde yawe ese mesundusi ese beka mesundusi wa istaburaki na ese beke bisawe ki bala na ki zinari na yani zinari ke bo fusi proze istabra ke mele mbiga sundu sina ese beka besaw kengi woke yoti wen ki banya na kina yoti house sige kumu musiya yo de kero to ko ndike ba jambala na bika do ku bi ese kumu sige banya na bele mbete bisani beka bele mbete bisani na bo fusinati zinari ya donc bede pena age verde amade age beke zinda de pena beka yoto ntibala na bele bede pena dona ti yoto au kumusi bala na domi de kana rose beka le yini beka fini ko men jarwe bele bede pena go fula ga boroze na ero anyo nyete danta ne bodi nyozuna to go ka ko do fu we ka do we ka do fo na kana bodi nyo ka dable ese soro bon problem ke babat bozuna beka bo bede aljanna ken kita alwati kingina muttaqiina ala al-araiki ese tan kingina bo bede aljanna ki kita dana bo bede ke do rozge beka bojo beka banvo kote ngal fawana bres ais ba vinege beda ba ko do bo ni na bres ai ba bo goti ba bojo beka bo goti ba de duna rozi ngesai bojo beka balaban bo croiser na o bojo ndona ngere beres ay ba veneke dans tous les cas ils sont bons pour ta chene ngara so ils sont farati de kujuni ouais on so kono wadi arjana de daba de na de ton ife da na mele ouais gede se kede be de ton na wombu ouais gede dino ni de na de ton na et tos intérêt na blambe de ya chodena le dona arjanna dambana isogo wodo isi ni'ma sawa isi mpo na kujo wengi specele ra bandana iso ko wa darake so ko isi mpo na blambe de we bede kujo na kujo wengi specele ra blana bambebelana wa hasunate murtafakan beka mpudu do yani na blambe de ya chodeli le musbasi blambe de irana iso ko isi dadna mo iso fara de kujuni nada nasibide alwat kitara daz sinjemu baka de solo isoro kubari domi aljana ga danjade ado guti ci dalo ta ci dala isoro kon ala je dum dala aljana do isoro kon ci tan sinne ci daga do wala aljana da nana daga ko da te do aljana da tan wala na ne kalbala isoro kon faral de ko ni ba kum lise ada zanke la tala ko tafsir mala ada lamma amma sinje daga do swar janna sinje daga do wala mala da swar janna isoro kon faral de ko ni albe ka do ke dam kadan ma de tafsir te yawe isoro kon faral de ko ni soro ko da soro de fakte do ko da soro ko ni e mo de fakte soro ko ni da da soro de soro ko wonte te ne ce dalan de fakte te da soro ko ni de soro de baka da sida zoro isoro ko bani dogo biya de dan baawna isoro ko ila gafara isoro ko ini da de ko nyom azia e wa ibne bata ko sta isoro ko ini ide ko nyom isoro ko no ila jannati firdausi katari
isoro kon iyel tane sindoro kala kitan yuzu so aljanna kala isoro kon fara de ko joni da zuro isoro ko bani dogo biya bangalan sarasi dingiri da domi irasi ko boyo nan isoro ko bani edo albarka bade chadro roze isoro kon itasi do albarka bade chadro roze umba ko ni ya bada beze bana isoro ko bani iso da zuro itasi do edo albarka bade chadro roze ka isoro ko bani ba alwatu kita bade do yu isoro kon iyel babeze bala bakona don bilan de kojo kelamo do kenaki iso fada re chay bite yiko iso ko fada bite yiko sallu ala nabi Alfa Betalata. Assim, Allora Dio si parla di sta mano da tafsiri. Aso di sila da le do telefoni busy tale non bese kaya ka bozi bu ta da na da ni ga fa na. Da de numero 040 285 55